Бүгүн республика бастыгы жекергеттери Элдархан Бириметин туттулар. Сыл бастыгы жекерген үйгөз бобут республикадагы күрөс сылын аксын терилер. Ытыларын тукары сагабыт серен барымынугуттан сүйстөдөнтан такса кыл кыйлак атынылбыта. Бастыгы ылы честер үйрүлөх терэңге беги корреспондент Саргылана Федорова сырытты. Агысыголох Эдерыл Иннокентий Нюргуян Ивановтар тысерин бастыңыла. Бүджекерген әлбәқ оғыны сүптәқ түгетіні ты түбікті қолығын күтті тәңге жөрелән бір батчаларыр. Мен жекерген мет бұл оны өбіт. Анты бұл күләқті оның бияға специалист бұл әпеді. Күттіға түрдіңі сөбілі әммет. Күтті өпіт, маңнай ұлыс тағамыға, онына бастағын республикаға күтті өпіт. Антон, онына әме бастағын өпіт, республика онына күтті өпіт. Тағамы өтітақ кейбеді еріп олар. Кенет уақыт берін әдәуіт, бәрі көмір әбіт. Онында қолып бұттар бәрі ұлатынлар, бәрі бәрі әңгітті көмір әбіт. Спорду өрі тұтар республика бастың жекергенінен мәңе қаңалас тұқтүріттен сылжар үсі ғолақ Мира Николай Романовтар болулар. Бейі бұйыл бұл мама, папа, я плюс я спортивный семья күтті өппіт, ұлыс бұтор бастау өппіт, онты республика әкес месу өппіт. Мұны бұл бүйін маңнатты бұл. Республика бұл жылу жекерген ер кәлін күттен тұрып өтті, жылылан үйірі күттен тұрып өтті. Бейі бәйі деккен үйдебетінен физкультура ұшталдыры бұд, оның тұны спортивный қайысқаны күшке тұтып жылылығы. Мамы фитнес, волейбол күді көрінге, мен қапсағайға, гиря, ені күді көрінігі әмек бастайына күтті бұд. Бұйылғы фестивальға жүрелуғы тұтуғар, әлбі құғыны етер, барытығар қолыбыр боларылардан 10 номинацияға бастыңнары талылар. Кайылақтарға Элдархан 300-тіңінші сылқобай суммалақ береме тұттарда. Саргылана Федорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениеде, Жакускай.